Club Junta, building better Africa. Wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimayinyadira ntchito yanga yotumikira Amalawi wosauka amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuwalankhula chifukwa mwina sangakafike kumeneko, ntchito imene ili ngati ubusa, ndipo ndimanyadira kwambiri. Ine ndili ngati otumidwayo, ndili ngati mneneriyo, ndipo ntchito iyi ili ngati ndithu kutumidwa ndi Mulungu kuti pita kumeneko ukalalike kwa amene anawuyamba ubusa ndi cholinga kuti alemere, anawuyamba ubusa kuti akatolemo amene wambiriwo anagwa. Chimozimozinso activism iyi ndi ntchito yotumikira Amalawi. Kwa iwe nzanga amene unalowa activism ncholinga kuti ukalemeremo, chonde nde kuti unasankha ntchito yolakwika. Uzingokhalira miseche, uzingokhalira kuwada anzako, uzingokhalira kutukwana. Usamuone munthu atagula bread yache ndiye basitu ameneyo ndiye kuti wapasidwa ndalama kuboma kapena wapasidwa ndalama ni mabungwe. Ayi, kachite ni register bungwe lanulo muzilandira magranti monga amene amapangira magulu ena. Sibwino kumalowa ntchito imene osakuiziwa zosatira zache. Uzingokhalira kunyoza anzako, uzingokhalira miseche, uzingokhalira ufiti, uzingokhalira kutukwana chifukwa nde kuti walowa ntchito yolakwika. Choncho kwa iwe amene unayamba activism koma usakuziwa kuti kodi kumenyera ufulu ndi chani, kumenyera ufulu zili ngati ubusa. Utumiki umatumidwa ne Mulungu kuchokera pasi pako pa mtima, umamva kukoma ntchito yomayigwira uli ndi cholinga achimwene sumachita achieve china chilichonse, koma ukomayigwira kuchokera pasi pako pa mtima ndi kuti umamva kukoma kwambiri. Ine nimamva kukoma, ndipo wina wache atapanga miseche yotani, ataononga zina langa motani, ena onso ndi akapuchepuche okuti sangalankhule za ine, sinipo pa ineso sangafike. Ine nimapanga zanga. Olomu afuse mazibusa amene ali olemera kwambiri sadalira ubusa atu, amapanga mabizinesi. Iweyo ngati uli wanzeru omenyera ufulu wanzeru, uzipanga ka business kako, uzilima. Ena muwasamangu waona chonje amakhala ali busy m'maminda mwawo, ali busy m'maofesi mwawo kumapanga tima business tina ndi tina. Activism ikuyenda sombali inayi. Koma ukadalira activism kumanena kuti aye ndifuna ndizilankhula zokondera boma ndi cholinga kuti siku linache ndizapasidwe kanga chepe, achimwene asisi mwayamba ntchito yachabe kuli muno mungobwerera kumuzi chifukwa ndiye kuti town ikuvutani kwambiri, mukhalira yomweyo yokuti kunja kukaja muzitukwana anzanu, muzinyoza anzanu. Ndiye kuti ufiti mulo watu. Koma activism muitenge ngati ubusa, ulaliki, kutumikira, kuwaona mavuto amene akukumana ndi Amalawi kuchokera kumsanje paka na kuchitipa ndi kuwalankhulira. Lero ndiyamba kuyamikira boma makamaka ku local government amene atulusa statement yowauza ma DC wonse kunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma komano alinawo pandandanda olandira fetereza osika ntengo pakanaso chimanga ichi chikugawidwa chi ameneyo ngati walandira abweze. This is very, very nice. I want to thank you, Minister of Local Government, for thinking over outside the box. Chifukwa nkhani imene iyi ya fetereza ndiye fetereza tunde akubedwa ndi anthu ogwira ntchito aboma, wa agriculture nkati, wa DC koko nkati. Anthu alibe chisoni, ndipo extension imene ipite pakana kwa mafumu ena akumauza anthu aja kunena kuti kwa amene akufunanso kuti agule fetereza muzindipasa ndalama. Ena akumachina kumagawana nawo matumba. Ndikuti tusiziri bwinotu uthenga umene uwa boma mukupereka onera kuti aliyense amene watenga nawo fetereza apeda akabweze, komanso amene ali pa list sanalandire amene maina amene wachokepo. Imene ni nkhani yabwino chifukwa ku Malawi kuno ndaona kuti kuli ufiti sopano, anthu sitimamverana chisoni. Fetereza amene ndi anthu osauka, anthu amene sangakwanise kugula koma lero akuchita benefit ni ndani? Anthu olemera. Amene akuchita benefit ni mavenda.
tapita ni inu kumsanje, tapita ni kumachinga, tapita ni kuphalombe, tapita ni kumulanje, tapita ni kuzomba, kumva chisoni, tapita ni kubalaka. Fetereza amene anayenera kuwagula aja sakugula, maina kutuluka amuzi ochuluka, koma siku lokuti fetereza wabwerayo umpeza kuti maina kumene koko atuluka ndi ochepa. Andi kuli madera ena so fetereza sanafikeko ngati ku Machinga East kwa Esther Jorobala, pangani machawi ndi thino aboma, ma centers ena kumene koko fetereza sanafikeko, koma ini nkhani yabwino kwambiri. Andi pakuyenera kuti inu aboma musangoyang'ana nkhani yomwe ya fetereza yokhaiya, ngakhale so uja wa Mega Farm uja anapangidwa nthawi ya MCP uja, anthu ena amatenga matumba 2000 munthu mmozi, 1500 munthu mmozi, 500 bags munthu mmozi. Tikunena pano anthu amene ajawo fetereza uja anapita naye yense ndipo sanapereke olondalama olo china chilichonse sikinapite kuboma. Imene iso ndiyofunika muifufuze inu aku local government, aku Minister of Agriculture, mufufuze kumalawi kuno kuli katangale koopsa. Anthu ena analandira za Mega Farm zija ndikuanga kugulisa fetereza eseuja ndikumakagula matraki, kumamangira nyumba zawo, kumagula ma minibus, kumagula malole ndi ndalama za boma. Kodi tumboma mutu mwaphweka kwambiri. Andi ndikupempheni bwana amene muli kuntundako makamaka inu a president, muperekeso chigamulo kunena kuti muyambe kufufuza so head counting ya anthu ili yapo, komanso muyambe kufufuza chuma cha boma, zinthu za boma, ngakhale ulo magalimoto. Anthu abaiba magalimoto asintha manamba apuleti, akuyendera magalimoto aboma. Ena sintha nyumba za boma, ena abaiba maofesi mu, ngakhale ulo ni mafolo kwa amene ma state house mu, mafriji, machani, makompyuta, anthu nditu kumaba maskirini. Izizi munayeneranso muzifufuze bunobuno chifukwa katangale wakwera kwambiri, katangale walipali pose katangale. Ndi masukulu momwe primary mu, maziphunzisi atengerapo mpata, mahedi atengerapo mpata za sukulu za ulelezi yangu kuwabera makolo, kuwabera ana. So ine ngati president wa anthu osauka amene nimamva chisoni kumuona gogo amene ali ndi ijeni yaje kuti akalandire akagulire ujeni fetereza osakagula chifukwa cha anthu achinyengo, anthu oyipa kwambiri, anthu osamvera chisoni, anthu olemera kumangolemerabe. Ndinomvesa chisoni kwambiri. So ndikuthokozeni kwambiri inu Minister of Local Government popanga issue statement imene directive kunena kuti anthu onse amene ali aboma alandira nawo fetereza akabweze, komanso amene ali pa listi yokuti afuna alandire amene wasalandire. Izi zimupanga muchita install discipline chifukwa ndiye kuli kupasana kufika pamene pa office paja pa DC paja aliyese matumba 50 20 kena kati choncho ndiye aitane mavenda. Kodi chimene chikuchitika tumizi mwanthu akumapita kumakagula, kumakapeza ujeni cha ujeni chovotera chija chanzika chija, kugula zimene zija ndikumakagulira ndikumakachita redeem mujeni fetereza ujayo. So mabwana tikuthokozeni kwambiri kuuliza chinyengo zambiri zimene zikuchitika. Nkhani ina imene tikufuna kunena pano ndiya head counting. Head counting mabwana musaitengere mophweka kuliza chinyengo. Anthu ambiri akulandira ndalama za boma koma sali pa ntchito. Aku HR, ku finance, administration, akumakumana maofesi mu department mu ndikuyika maina okuti anthu osakugwira ntchito pamalopo. Ndalama zikabwera malinga ndi system ya ku banki anthu akumagawana ndalama zija ndikumalemera ndikumagula maloji yawo. So ya head counting bwana muyang'anisise kwambiri. Ndipo ukukuku
ku ofesi ya vice president muloweko kwambiri kuchokera nthawi ya kalekale kumeneko kukuchitika za chinyengo kwambiri. Head counting ilowe kumeneko akufuna apusise aje na vice president Jane Ansa ngati kuti ali ndi anthu ambiri pomwe anthu ndi ochepa, anthu osamabwerako ku ofesiko. Even oloso ku vice nkhani ya ofesi ya vice president taiyang'aneni so kumeneko kuti mufuse kuti kodi anthu amene akapita kuti akagule mafuta ma filling station akoma alola ngongole olo mahotelo akualola kuti azigona mwa ngongole. Muli ngongole zoopsa ma filling station, kuli ngongole zoopsa mahotelo zimene akufinance alephera kupereka kwa enyaga kuma filling station komanso mahotelo. Motero kuti kuli za chinyengo kwambiri ku finance ku office ya vice president. Ndiye kumafusa kuti ngati akupanga zimene zizi kumapangira mwano kumapangira za chinyengo anthu aku vice president nanga second vice president mu office mwachi muli kanthu. Muona kuti ndalama zonse zimene budget yonse anayikita allocate kumene koko ndalama zonse zinatapo. Akufika anthu amene wawa maofesi mu kupita ndithu kukatenga uchenija madola ku reserve bank madola ndikupita nawo pa black market ndikukasintha ndalama kuti apase anthu aendere maulendo. Mpeza kuti anthu ndalamazo anatenga za madola ku reserve bank kuti apase anthu akaendere maulendo ndikukazisintha ndalama pa black market komanso anthu ajaosa apasa. Kulitu nyasi kuli nyasi kuli maina kwa vice president amene anali mbuyomu kuti aende maulendo ndalamazo anaendera zawo ndalamazo sana apase. Even pension imene anthu amene achoka ku state house ku office ya president komanso kwa vice president anthu amene wawa ndalama zawo sizimapita ku old mutual palibe kulibeko anthu a pension to amene akuvutika kopsa. Even kuti alandire gratuity yawo ikukanika chifukwa chani kunali kuliza chinyengo zambiri zimene zimachitika mbuyomo. So iyi nkhani ya head counting isangothera pa head counting kuti ofunikanso mufufuze maofesi mikodi chikuchitika ndi chani. Makamaka office ya vice president kuliza chinyengo kuopsa. Akumutenga mzimayi uja kufasa ndikumapanga mafilimu wawo. Makamaka anthu aku HR kwa vice president finance komanso administration kuliza chinyengo. And it's not only to office ya vice president, even in my ministry osiyana muli ma ghost workers ochuluka koopsa ndalama za boma zikupita. Even olo ku parliament kujako kumachitika zinthu za chinyengo koopsa ku parliament kumapezeka ma payment enacho kuti sana yenene kuti parliament zilipira zimene zozo kumakhala za chinyengo. Muli anthu amene analimo kale mu system mo anazolowera amaaba even kumabera aphungu a nyumba ya malamulo chifukwa tu ena angasiya aphungu a nyumba ya malamulo kasaka ziwa bwinobwino kuti aime parliament muja kuti azingo anene chizungu amakuti magi mavivi amalepera anthu ngati amene njira amene amaberedwa koopsa. So pakufunikira boma mpakhale discipline, fiscal discipline. Anthu asamangoba ndalama za boma, anthu asamangopanga zinthu za chisawawa. Ndikuthokozeni kwambiri lero inangofuna kuti ndilowe mbomamo ndikuuzeni zimene zikuchitika. Komanso finally aboma inu talowani kumakoti mulowe kumakoti. Munthu sumasewera tumanena kuti ndi timu yanga koma muli adani kumakoti kumukapusa kumakoti milandu yose muzingoluza chifukwa system imene ili kumeneko ndija ya MCP ija azingochita na reward okha zosatira zake boma lizaluza milandu lizaluza ndalama zoopsa zimene zakanike kutani kuza kuti tizazipeze ngati ziko chifukwa muno muziko muli mavuto misongo isamangokwera. Ena ndi awo ati akufuna ati kukweza toll gate
koma misewu yathu mukayiyang'ana ikungopha anthu deire misewu ikungopha anthu deire and ndikudabwa kuti why have you decided kuti mukakweze tollgate tikuyiganizira kuti tikhoza kupanga mademo chifukwa sizoona kukweza ndi 200% yeti misewu simakonzedwa roads fund mukumanama kuti aye takonza taphamika misewu takonza mapotholes taononga mabillions mwakuti anthu okuba inu kwambiri inu ni makape kwambiri mufuna muzimu namiza mutalika kuti mukukonza misewu mapotholes okaoka ubuni wake a president wakumathaso kumaenda kuchokera ku Blantyre lilongwe mangochi misewu si bwino aino ndiye muzikakweza matologeti ndino makape kwambiri Bon Kalindo Pedisi mwana wopya kwambiri the most deadly and dangerous child from the village T.A. Mamuka Box 76 Molanje Malawi Southern Africa kodi kanjinga kanga kalipo ine ndikudwa kawiru cheya kanga kalipo andale ni amafilimu kwambiri kampeni yose ija kampeni kutamanga kwenda wapasi kuchokera ku area 18 kukafika ku Bingu Stadium osadwala sana koma kungomangidwa nayo munadwala ajiwene awene wano awene likatunda awene nayo wewe awene mawiruchea Club Junta, building better Africa.